is white. I think it snowed in the night. Everything's cold, so cold outside. I listen to the wind all alone. I know it means a storm will come. I want to live in paradise. I want to live in the south. I want to cold, so cold outside. I try to be calm. It's a lonely trip. Listen to my eyes, listen to my lips. I want to live in paradise. I want to live in the south. I want to live in paradise at the south of the earth. Il était une fois un jardin, une terre fertile et généreuse où la vie allait de soi. C'était il y a bien longtemps, avant que l'hiver ne vienne. Mais un jour, le blanc a tout effacé. Les plantes, les créatures. Ceux qui pouvaient fuir ont fui, mais nos ancêtres ont décidé de rester, coûte que coûte, et de tenir tête au gel qui prenait tout. Depuis, les temps ont passé. La terre a changé 100 fois de visage. Nous, nous sommes toujours là, debout comme des sentinelles. Voici notre histoire. Où sont les autres? Quel vertige de quitter l'océan. Nous nous retrouvons là, les deux pieds sur la neige, dans ce pays trop grand pour nous. Est-ce que nous sommes tous là? Est-ce que nous sommes tous là? Thank you.
passe un jour, puis un autre jour, et le troisième jour... Tout notre peuple est rassemblé, tous, du plus droit au plus tordu, tous. Nous attendons le signal. Le signal arrive enfin. En ce grand jour du tiers de l'année, quand la lune et le soleil se retrouvent au mi-temps du jour, notre peuple de nageurs se lève et se met à marcher. Notre peuple est partagé depuis toujours. D'un côté l'océan qui peut nous nourrir. De l'autre, par-delà la plaine immense, par-delà l'océan couvert de glace, un rendez-vous. Nous avons un rendez-vous d'amour. Désormais, debout, nous retrouvons notre pas de nomade et nous marchons un jour, deux jours, 10 jours, 20 jours. Autant de nuits, autant de froid. Voici le temps de la première marche, la marche des longues caravanes. Au-dessus de nos têtes brillent les sentiers du ciel. Le soleil et les étoiles y ont tracé des cartes éternelles. Sous nos pattes, le cœur de la Terre fredonne depuis toujours ses plus beaux champs magnétiques. Chaque année, notre route prend un nouveau visage. Les icebergs sont comme de grands vagabonds qui se couchent là où l'hiver les prend. Il nous faut parfois faire d'immenses détours pour contourner ces colosses endormis. Mais jamais, de mémoire d'ancien, il n'y eut ici une seule caravane égarée. Malgré le froid qui court déjà sur la plaine, malgré les murs des montagnes fantasques, les caravanes venues des quatre points de l'horizon se rencontrent et s'assemblent, pratiquement le même jour, à la même heure, au même endroit, comme par magie. Passent 10 jours et des milliers de pas, puis 10 autres jours et des milliers de pas. Et un matin, tout notre peuple arrive au terme du voyage. Voici les portes de pierre qui nous ont tous vus naître.
tous, depuis le début des temps. C'est ici, sur l'Oamok, que nous nous retrouvons tous les ans pour donner la vie. Il n'y a pas d'endroit plus sûr que celui-là. Les îlots nous protègent de leurs murs de granit, et sous nos pieds, la glace ne cède jamais avant le retour de l'été. Fini l'ordre, fini les pas. Chacun sillonne la foule à la recherche de l'âme sœur. L'Oamok est couvert de chants d'amour. Chez nous, on se marie pour l'année, avec une seule compagne. Tous les ans, c'est pareil. À peine arrivé, c'est déjà le temps des claques. Comme nous sommes bien moins nombreux qu'elles, nos compagnes se disputent un peu vigoureusement nos faveurs. Un couple se forme, elles interviennent. Pour elles, un mal de marié, c'est un mal de perdu. Alors elles plongent, s'imposent, se poussent. Et nous, on attend que ça passe. Ceux qui, comme nous, se sont choisis depuis longtemps, s'isolent dans l'intimité du chant et des parades. Notre danse nuptiale va ouvrir le grand bal de l'hiver. Won't you open for me the door to your ice world, your white desert? Just want to stare out over these snowfields until we are one again. We belong to the frozen world. When the ice begins to
of the planet in our white desert. The sun kissed the eyes, it glistens for me, and we are one again. We'll be long till the frozen Nous allons danser sur le plus long des hivers. Et comme des danseurs, pendant 9 mois, nous allons nous perdre et nous retrouver. Si notre ballet est harmonieux, nous vivrons. Malheur à ceux qui n'ont pas pu suivre la caravane, à ceux de l'errance, du retard ou de la faiblesse. Livrés au désert, loin de l'Oamok et de ses murs de granit, privés de la force du groupe, le solitaire est condamné. Les oubliés de la marche doucement s'éteignent. Ici, le blanc règne. Ce qui meurt est effacé. Déjà viennent les premières larmes de l'hiver. Elles sont encore douces, comme nos souvenirs de la mer. Silence. L'amour a été dit. L'amour a été fait. Tous autour de nous se taisent. Une promesse de vie s'installe dans la tiédeur de nos ventres.
Passe une lune et nous attendons. Passe une lune et nous attendons. Puis une autre lune et nous attendons. Puis une autre lune et nous attendons. Et à la troisième lune, le moment est enfin venu. À peine apparu, il nous faut recouvrir la vie de plumes, la cacher. Le froid rôde. Ce minuscule tremblement de cœur, caché dans sa coquille, est bien vulnérable dans ce grand pays de glace. Il faut, ici plus qu'ailleurs, tellement de vie pour construire la vie. À partir de maintenant, chacun de nos gestes n'aura qu'un seul but : le faire vivre. Je dois regagner la mer, manger pour tenir éveillée la chaleur de mon corps. Mais avant, je dois confier l'œuf à son père. Dans l'œuf, la petite vie ne peut résister que quelques secondes à la morsure de la glace. Certains couples comme celui-là, des jeunes sans doute, sont trop nerveux. Le gel plante sa mâchoire et brise à jamais le trésor des empressés, des maladroits, des malchanceux. Pour eux, la danse est finie. L'année est perdue. Désormais sans but, ils vont repartir, errer jusqu'à l'océan. Nous, patients, nous répétons 100 fois notre danse avant de nous passer l'œuf. Encore et encore, nous reprenons la litanie de nos chants, de nos charmes. Encore et encore. Nous reprenons la litanie de nos chants, de nos charmes. C'est dans le balancement de notre danse que se glisse le geste parfait. Ce petit pas, ce petit pas.
Je pars. Je dois marcher vers l'océan. Je reste avec notre œuf. Je vais le couver. La chaleur de mon ventre le protégera jusqu'à ton retour. Va retrouver l'océan et ses festins. Et surtout, reviens à temps pour nourrir notre petit qui va naître. Nous t'attendrons. Voici le temps de la seconde marche, la marche du crépuscule. Les danseurs se séparent pour la première fois. Je suis affamée. Notre nourriture est là-bas, de l'autre côté du désert. Et c'est seulement ici, sur la glace solide de l'Oamok, que notre petit pourra venir au monde. Nous allons vers la mer. Ils vont rester ici. Elles vont marcher. Nous allons attendre. 2 mois de misère et de lutte pour tenter de préserver la vie. Depuis quelques jours, le ciel a l'œil mauvais. Du soleil aux montagnes, on change de décor. On entend l'hiver qui s'apprête à frapper. Avec notre œuf sur les pattes, nous sommes comme des funambules. Nous nous serrons les uns contre les autres. Nous ne sommes plus qu'un seul corps qui s'enroule sur lui-même, comme un tourbillon de tempête. Nous tiendrons.
C'est dans le même hiver que nous marchons, et que nous marchons encore, ironie cruelle, sur le dos même de l'océan dont nous cherchons la porte. Ici, sous la glace, nagent les poissons. Ici, sur la glace, souffle la tourmente. Et souffrent les marcheuses dévorées par la faim. L'odeur de l'eau. Il y a là l'odeur de l'eau. N'entraînez pas loin. Nous y sommes. Enfin l'océan. La lumière nous montre le chemin des abysses. Là-bas, passé la porte bleue des profondeurs, la table est mise. Nous laisse parfois un peu de neige fraîche pour soulager notre soif. 3 mois que nous n'avons rien mangé. Nous défions l'hiver.
que nous atteignons les frontières de la vie. Certains des nôtres passent à l'île invisible. Ils s'endorment. Et le blanc s'étend peu à peu sur leur corps, qui s'efface à jamais. Nuit. Nous croulons sous les tempêtes. Le froid règne. Il n'a plus de nom. Nous tenons sans faiblir sous le dieu des blizzards, soudés en une seule force comme sont ajustées les écailles d'une tortue. Les filles de la nuit ont mis leurs plus beaux voiles. Elles courent sur les étoiles. Elles dansent au son du vent. Courage, peuple courbé. Cette farandole s'en va au bout du ciel. Rechercher le soleil qui nous a oubliés. L'eau de la mer est douce. Nous profitons de l'océan le plus longtemps possible. Mais de l'autre côté de l'hiver, sur l'eau Amok, la vie va bientôt avoir besoin de nous. Seul coup de mâchoire, le monstre a effacé deux vies. Celle de la mère prise au piège, et celle de son petit, qui ne sera jamais nourri. Nous sommes encore pétrifiés de terreur. Autour de nous, la nuit sent le gel, et les bruits de la glace nous reviennent si différents des chants de l'océan. C'est le temps du retour, le temps de la troisième marche, la marche de la lune. Dans la nuit sans fin, nous retrouvons notre pays de froid. Nous avons fait des réserves pour nourrir nos petits. Là-bas, sur l'eau Amok, on nous attend. Nous devons nous hâter.
Notre nuit béante s'éternise et s'enlise. Une nuit de 100 jours, hérissée de froid et de tourmente. Pourtant, ce matin, quelque chose pétille dans l'air. Voici le retour de la lumière. Voici notre victoire sur l'hiver. Nous avons atteint le sommet de notre peine. Chaque jour à venir rendra le soleil plus fort. Chaque jour à venir va libérer les petits de leur coquille. Où sont-elles? Et où sont-elles? Combien de jours tournons-nous ainsi? La première lueur de l'aube a excité l'hiver. Il enrage, il redouble. Le froid est si fort qu'il a fini par geler le vent. Il nous serre dans son poing, de plus en plus fort, de plus en plus fort. Alors nous tournons, pour passer le moins de temps possible le dos au froid. La chaleur est au centre de la tortue, cachée sous les têtes, dans nos pattes. Les petits naissent toujours plus nombreux. Où sont-elles? À peine éclos, les petits ont faim. Il faut que leur mère revienne. Il faut qu'ils mangent. Dans ce froid, leur vigueur décline si vite. Moi qui suis à bout de force, 4 mois que je n'ai pas mangé. Je suis vide. Il ne me reste dans le corps qu'à peine de quoi marcher 20 jours. 20 jours. L'éternité qui nous sépare de l'océan. Ce soir, si sa mère n'est pas revenue, je devrais partir. Abandonner mon petit. Mais avant de renoncer, il nous reste une chance. La part cachée. Quelques miettes préservées au plus profond de mon corps, malgré ces mois de famine. Voici quelques heures de vie en plus. Je les avais gardées, pour toi, en prévision de cet instant. Qui va gagner? La vie? Ou l'hiver. Pour certains, il est déjà trop tard.
Nous marchons. Nous marchons et en nous, la vie hurle. Dépêche-toi. Dépêche-toi, il est né. Il a besoin de toi. Il ne tiendra pas longtemps. Dépêche-toi. Une frayeur pour rien, et beaucoup de temps perdu pour chacune d'entre nous. Nous forçons le pas. Le vent nous amène déjà des bouffées d'odeurs familières. La colonie n'est pas loin. Plus vite. Enfin, l'eau à moque. Qui vais-je retrouver? Mon petit est-il né? Est-il encore vivant? Où es-tu dans cette foule? Où êtes-vous? Cette voix, ce chant qui vient vers moi, et ce petit qui appelle, c'est le mien? Vite, chantez. Vous avez tenu. Tu es revenu à temps. Tu es encore là. Et toi que je découvre, mon merveilleux fils de l'hiver, mon tout petit. Te souviens-tu de la danse? De nos chants au temps des amours, des fois si renouvelés pour célébrer ton retour. Je dois prendre à mon tour notre petit, et tu dois partir bien vite. L'instant est court, l'instant est précieux. Dans un pas, nous serons séparés. Dans un pas, il y aura 1000 hivers entre nous. Profitons.
Encore un instant. Écoute bien ma voix, petit. C'est elle qui te permettra de me reconnaître un jour. J'aimerais pouvoir te promettre que je reviendrai. Je dois partir à mon tour. Mes forces s'écroulent. Je vais accomplir le moment le plus dangereux du voyage. La marche des affamés. La marche suprême. Celle qui décime chaque année un grand nombre d'entre nous. Voici enfin le temps du renouveau. Peu à peu, la lumière s'épanouit sur l'Ouamok. Comme le soleil, nos petits deviennent plus forts chaque jour. Mais l'été est encore bien loin. Pas question pour l'instant de laisser sortir nos petits. Ils sont si frêles. Ils ont tant besoin de notre chaleur. Autour de nous, le gel se tient en embuscade. Passe 10 jours, puis 10 autres jours. Et un beau matin. Mes premiers pas. Je vais faire mes premiers pas tout seul. Oh, ça picote sous les pattes. Ouh, j'ai froid. C'est rigolo, ça chatouille. Là, c'est ma première marche à moi. La marche du poussin libre. Ils ne vont pas bien loin. Le froid les ramène vite sur nos pattes. Mais ils ont fait le grand saut. Une page de leur vie est tournée.
On n'a encore jamais vu la neige se mettre à courir comme ça. Les grands se resserrent, ils sont inquiets. Ils trouvent que ce vent n'annonce rien de bon. L'hiver moribond nous décoche encore un de ces derniers blizzards. Pour nous, le froid a perdu de son arrogance, pas pour nos petits. Ils vont devoir être forts. Pour eux, le temps de l'initiation est venu. C'est l'instant redouté du baptême des tourmentes. Quand le vent retombe, il laisse derrière lui des mères qui cherchent leurs petits. Des poussins égarés qui tremblent. Et une moisson de vie perdue, emportée par le froid. Ses efforts brisés par un souffle d'air. Pour certaines, c'est insupportable. Il leur faut un petit, à tout prix. La vie doit continuer de grandir sur leurs pattes. Alors, elles commettent le plus inimaginable des gestes. Dans un moment de folie, elles volent le petit d'une autre. J'ai eu chaud. J'ai cru qu'elles allaient m'écrabouiller.
Tu m'as sauvé. On est bien contre toi. Bon anniversaire, les courtes-pattes. Il y a un mois, on sortait de nos coquilles. Aujourd'hui, on n'arrête pas de courir. Pas mal, non? Même plus besoin de nos mères pour se réchauffer. On n'est plus des petits. Bon, c'est vrai que des fois, on aimerait bien aller un tout petit peu au chaud sous le duvet. Bien sûr, il y en a toujours qui veulent pas se débrouiller tout seuls. Ils traînent dans les poches, ils font semblant d'avoir froid. Mais pour eux, même régime. Debout comme tout le monde, les deux pattes sur la glace et marche. Quand c'est l'heure, c'est l'heure. Maintenant, on est indépendants. Quand on a un peu froid, il y a la crèche. C'est pas mal comme formule. On se met en tas et on a chaud. C'est comme nos pères quand ils font la tortue. Mais c'est vrai que c'est un peu dur de tenir en place. Je vais devoir te laisser seule. Mais je reviendrai vite. Je dois aller pêcher. Je n'ai plus rien à te donner à manger. Tu vas rester ici. Ton père ne devrait plus tarder. Tu le reconnaîtras à son chant. Il reconnaîtra le tien. J'ai pas très envie de rester tout seul. Attends, j'ai un peu peur. Les longues, elles arrivent! Vite à la crèche! Oh! Et eux qui sont tout seuls là-bas?
c'est fini. Il ne verra jamais la mer. Avec eux. C'est lui, j'en suis sûr. C'est lui, j'en suis sûr. Les grands n'arrêtent pas d'aller et venir. Ils ont deux faces. La blanche, c'est la bonne, c'est les ventres pleins qui reviennent. La noire, c'est moins bon, c'est les ventres vides qui s'en vont. Nous, c'est pas pareil. De dos comme de face, on est gris. Ça veut dire qu'on a toujours faim. Il y a parfois des jours inespérés. Ça fait des semaines que nous nourrissons notre petit chacun de notre côté, sans jamais nous rencontrer. Et nous voici réunis aujourd'hui par le plus beau des hasards. Notre petit est fort. Notre petit est beau. Comme nous sommes à la veille du dernier temps de la marche, faisons-nous la promesse de nous retrouver à la saison prochaine. Pour danser encore, et peut-être nous marier, le temps d'un autre hiver. Depuis quelques jours, il y a tout le temps du soleil. Il n'y a même plus de nuit. La banquise se plaint sous nos pattes. On dirait qu'elle veut partir. Il est l'heure de nous quitter. L'océan m'appelle comme il va t'appeler bientôt. À la vie, petit-fils de l'hiver. À la vie. Ici s'achève notre dernière marche, la marche de la séparation, celle du retour à la mer. Nous quittons l'Oamok pour cette année. Le temps des couples est passé. La danse est terminée. Les danseurs repartent, chacun de leur côté.
gagnant l'eau pour les plus belles lunes de l'année. 3 mois d'océan, 3 mois d'été, de nage et de volupté. Depuis quelques jours, on se sent bizarre. On n'a même plus envie de manger. Peut-être qu'on devient des grands. Il est temps pour nous de répondre à l'appel. Comme nos pères et nos mères sont venus de la mer, nous marchons à notre tour vers l'océan. Nous quittons l'eau à moque pour rejoindre notre peuple dans la douceur des profondeurs. Petit marcheur des glaces, voici le temps de la métamorphose. Nous voici devenus fils de l'océan parmi les fils de l'océan. Un jour lointain, ce fameux jour du tiers de l'année, quand le soleil et la lune se retrouveront dans le ciel, il nous faudra jaillir de la mer et redevenir marcheurs. Fidèles au serment des pères de nos pères, nous reviendrons ici pour danser la vie sur le plus grand des hivers et perpétuer, à notre tour, la marche de l'empereur. White, I think it snowed in the night. Everything is cold, so cold outside. I listen to the wind all alone. I know it means the storm will come. I want to live in paradise. I want to live in the south. I want to live in paradise at the south of the ocean. Thank you.